김원준 너무 감사합니다. 아네타로 voice please. You want me to say this in a 아네타로 voice? 알았습니다. 누나가 밥 사줄까? Wait, that wasn't 아네타로 voice. 잠깐만요. 누나가 밥 사줄까? That's just whispering. Oh, okay. Let me try again. 누나가 밥 사줄까? 누나가 밥 사줄까? I can't! 네. 그래요? 여기 밥입니다. 응? 같습니다. 여기 밥 같습니다. 네. 론다찜이 너무 감사합니다. 베이컨 아네타로. Yes, I can. Yes, I can. I can do an 아네타로 voice. Why are you testing me, bro? Should I just end the stream in like a really deep voice? Well, thank you everyone. Thank you. Have a nice day.